Ini namanya karet alias gedah. Untuk apa ya bang? Ini untuk Sim-sim nangkap bang. burung. Caranya gimana bang nangkapnya bang? Ya ini kita ngepalik belakang. Dililitkan ya di cabang-cabang pohon atau gimana? Iya. Gitu ya. Terus gimana? Mainnya pakai tali. Oh, pakai tali. Ya. Tangkai-tangkai kayu. Yang teori itu ya lucu. Ini abang-abang tukang ngelenya burung. Ini filenya. Ini hanya untuk hobi aja. Bukan pencarian. Kali udah bohong. Cepat udah di sini Mbak Ji. Kamu nanya ada plus tapi nanti kami oleh tapi ilam yuk.